K'ulmaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Wankeb' kok'al ke'k'ame'k chaq rik'in li Jesus re naq tixch'e'eb', ab'an eb' li xtzolom ke'xq'us li ke'k'amok chaq reheb' li kok'al. Naq li Jesus kiril a'an, kijosq'o'k ut kixye reheb': Kanab'omaqeb' li kok'al chi chalk wik'in ut meerameb' chiruheb', xb'aan naq li kama'eb' a'an reheb' li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Relik chi yaal ninye eere: ani ink'a' tixk'ul li xnimajwal awab'ejihom li Yos jo' junaq ch'ina'al, ink'a' taa'ok chisa'. Ut kixq'aluheb' li kok'al, kixk'e li ruq' sa' xb'eeneb' ut kirosob'tesiheb'. Raatin li Qaawa'.